بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Укх тӀехьарча хана авареш из вай бойбаза латта кегийча наьха счёт яц. ХӀанз ши-кхо ди дац, Сунженском районе авари хиннад, пхи саг, пхи саг цу аваре вийна. Пхи саг, гӀалгӀай къаман пхи саг яхаш дола хӀама, дукха нах ба уж, вай къаман ба уж дукха нах. Вай иштта индейцаш санна дукха дац вай. ХӀара саг, каждый человек на вес золота вай. Уж лерга латташ мел бараш, примерно молодёжь я, активная, эггара активная молодёжь я. Тахан бахьанаш-м дукха да цу бахьанаш. Вай телевизор Ӏамал хиннараш бах, бахьан оттадеш, сиха лехк, сиха лехк, сиха лехк, сиха лехк яхаш. Лехк, сиха лехк. Дистанци соблюдать дац. Но сога хаьттача главное дар из дац. Сога хаьттача главное дар да, цӀаккха хьадеш дац вай из. Пропускная способность наших дорог оставляет желать лучшего. Дага ма доагӀий вай, Муса, хьалха вай машенаш, ах сахьат доаккхар-кх вай, ах сахьата вай лаьттача, кхо машен, йиъ машен мара тӀехьа ялацар. Цу хана уж наькъаш тоъаш дар уж, цу хана хиннача машенаш. Тахан бӀаьзза машенаш дукха увеличить дац, 100 раз цу хана хинначул. А пропускная способность дорог, ну, максимум, короче. Эггара дукха из дале, на два, полтора-два раза мара никъ шербан бац. Из бан бац, два раза бан бац. Поэтому бахьанаш из да, из даггара боабеш латташ нах ба, вай хьадац, дийшача наха алац, кхычар алац, кхычар алац. Милицес цу наха таӀазар дац. Шийгара превышение скорости, на красный ваха, на сплошной ваха, кхесса, кхесса водаш тӀатеха машен, бехк гунахь доацаш саг вийначул тӀехьагӀа, из саг чувелла моттигаш кӀезига я вай. Геттара кӀезига я. КӀезига я. Амал лац. Цудухьа тахан кхерам царна ца хилча, Ӏаьдалгахьара царна кхерам ца хилча, нахагахьара дийша нах, боккхий нах дӀаюкъе бахий, мехка лоархӀаш бола нах дӀаюкъе бахий, шоттиг Даьла ший да аьле, саг валлалца, саг, ца ховш хӀама да ер аьле. Ца ховш хӀама да ер, саг валлалца, короче, вийна саг лаьттах валлалца, каш Ӏочуваллалца, хьабита беза аьле, хьабитийт. Хьабитийт. Ӏаьдал, са нахага ахча эцац хьа, хьена. Эсала хет из ахча хьаэца. Из ахча хьаэца дезаш дар, тысяча, миллион рублей хац, 10 миллион эца деза царгара хьа. Сама же тахан латташ да вай, кхы хӀама, цу хӀаман кхы дукха орцабе нах бац вай, Муса. Бе бац тахан. Хьа ховчо хӀама бац? Абсолютно бац. Из тхо гор де хьона. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Ер на самом деле чӀоагӀа серьёзная проблема я. Вай хӀанз дукха ха йоацаш дий хьона, дукха кегий нах дий хьона, спецоперацеш яхаш, харцахьа баа дукха нах боабир вай. Вайна дагадохкаш. Вайна дукха мел йолча цига лелийна, дӀаихад, хьаихад, вай могаш тайпара царна новкъостал даьд. Но тахан авареш боабеш латташ бола нах ма, валла чот йоацаш ба. Валла чот йоацаш ба, дукха боабу, на самом деле дий хьона, цига бераш кӀезига болх бу Ӏаьдало. Ӏаьдало, нахо массане бе безаш ба ер дий хьона, фактически дий хьона, само по себе, по природе, зӀамсага дий хьона, конечно же, дий хьона, кӀезига сихал йоал, сиха лехк машенаш. Из болх лелабе, ну, из очень серьёзно юхатоха езаш положени я из, хӀана аьлча дий хьона, доккха зулам хьахул цох. АгӀар ваха а вахе, хӀанз дий хьона, на большой скорости ваха а вахе дий хьона, леле. Ну, хӀанз къаракъ манараш-м кӀезига ба вай, ну, бале а дий хьона, уж мо случаеш нийслу, но на большой скорости тӀатехе саг ва, саг вийначул тӀехьагӀа ца ховш хьахиннад. Ца ховш нийсдалар ер. Ца ховш машен нийслу, на такой скорости хьаводаш хилча. Ца ховш нийслац. Из саг вийча, тахан тӀатеха саг вийначул тӀехьагӀа. Саг вийначул тӀехьагӀа из дӀадаккха деза оал. Из саг дӀаволале дий хьона, пхьа бита беза оал. Пхьа битар Ӏа тхона яхаш тайпара дий хьона, из ахча дий хьона, цхьадолчарна дий хьона, из хьаэца, из дий хьона, из саг, пхьа, из саг дехкаш санна дий хьона, восприятие цхьаболчар дий хьона, из абсолютно дий хьона, бусалба Ӏаьдалах, массадолча Ӏаьдалах, из даже дита дий хьона, из саг, из, во-первых, дий хьона, саг, из зулам леладеш наха юхатохара наказани ма йий из. Во-первых. Во-вторых, дий хьона, цу вийнача дий хьона сага дий хьона, цун тӀехье яле, цун цӀагӀара саг вале, царна какой-то дий хьона, цхьа компенсаци жизни хургья цох, цхьа кхыча компенсаци хургьяц цох, ну, цхьа, по крайней мере, дий хьона, Иштта эффект йолаш хӀама да из, эффективный, дий хьона, способ я из. Саг вийнача тормоз. Аз хӀана аьлча, там во многом из-м вӀалла, дий хьона, дӀадийца варгвоацаш чӀоагӀа эффект я цун. ХӀана аьлча из тӀатеха саг вийначул тӀехьагӀа, хӀанз тахан вайцига оттаяь миллион примерно, вай, дий хьона, цу бехке волча сага миллион оттадича, из миллион хьога дар дацар аьнна дӀадала дезаш да. ТӀаккха дӀа мишта луш да из? ДӀалагахьа санна, дий хьона, дале, дий хьона, цун тайпан нах, цун гаргара нах, цар, дий хьона, хьавӀашагӀтеха дӀадала дезаш, оттаде дезаш да из. Из фактически ваӀда де езаш яр, вӀаьхача сага нийслой, къеча сага нийслой, моллагӀчоа нийслой, из ма дуталда, из ахча дӀалолда аьнна. ХӀана аьлча, тахан ваха а ваха, дий хьона, цо зулам хьадаьчул тӀехьагӀа, дий хьона, цу тайпан наха вӀашагӀтеха, дукха мел бараш-м, дий хьона, миллион доацаш ба вай, дий хьона, дукха нах ба миллион жизни бӀаргадайна доацаш. ТӀаккха тайпан наха хьавӀашагӀтеха из дӀаделча, хьавел ва из, дий хьона, хьа бӀаьжал ваь ва хьо, хьа вий, хьа да вала хьакхийца, дий хьона, аьнна, из кӀаьнк соцавергва. Зулам хьадеш вола саг моллагӀа соцавергва, соцавергвеций? ХӀана аьлча его надо тормозить же. Ваха а ваха, новкъа Ӏоводаш вола саг, дий хьона, аз из деш, дий хьона, Ӏа вай хьалха-м, дий хьона, воккхача сага хӀама аьлча, дий хьона, Даьла, вот и бехк баккхалахь. Ну, хӀанз а ба иштта, бакъдар аьлча, ну, зайна дукха низ нанна из, дий хьона, бехк баккхалахь аьле, кхетам бе, вот. Ну, цхьаболчар, дий хьона, хьо бехк баккха йиш йоацаш ма бий ераш. ТӀаккха цу гӀулакха эффективный хул из миллион яхаш дола хӀама. Но цхьаькха хӀама дар, бакъдар аьлча, дий хьона, дийшача нахаца, дий хьона, кӀезига, дий хьона, кӀезига наха юкъе лелаш деза, кӀезига, дий хьона, цу гӀулакха бала болча нахаца цхьана кӀезига къамаьл де, болх бе беза хьона цун хетаргахьа, дий хьона, Сираждин. ХӀана аьлча, е саг вийча, из саг вийна волаш ва, сона хьаховш случайш я, саг цаӀ вийна. Къаракъ мара тӀатеха саг ве вийна. Из саг ве вийна, цул тӀехьагӀа юха машина тӀа вагӀаш, юха къаракъ мара йолаш нах ба, трактор тӀа багӀаш, дий хьона, трактор тӀатеха саг вийначул тӀехьагӀа, юха къаракъ мара цу трактор тӀа багӀаш нах ба. Ши саг вийна нах ба. ХӀа, дукха бийна нах ба. Ши саг вийна, шо цӀа вале, цхьацца ши саг вийна нах ба. ХӀа, тӀаккха из очень серьёзная проблема я из. Очень серьёзная проблема я из. На самом деле, дий хьона, из даже, дий хьона, цун сравнить де йиш йоацаш. ХӀана аьлча, даже из аха лелаеш йолаш я, дий хьона, цу операцешта за это время, дий хьона, мел лелаеш, укх 10 шера, 15 шера леладеш наха, иштта нах боаваь бац, иззал дукха. ХӀана аьлча, дукха нах ба уж бовш латташ. Цу гӀулакха, дий хьона, из наказание в любом случае отменять де йоацаш, цхьан тайпара цу дийшача нахаца дагадаьнна, из за рулём ховш нийсденна дале, ца ховш нийсденна дале, бе башха дац. Хьа карагӀа нагахьа санна саг венна вале, хьа карагӀа саг венна вале, сага-м, дий хьона, ший эздел ца дар, Даьллахьа, дий хьона, са карагӀа нийсвенна ва ер, ший саг волча сага-м из дагадоал, хӀана аьлча, дий хьона, из хала да, из саг, маьрша саг тӀатеха вер, ца ховш нийсденна дале. Из руль цун безам бале, беце, ваӀда де езаш яр, из цо, из машина кхы Ӏа ма гӀолва аьнна, за рулём. ХӀана аьлча цунна 1 грамм дац, машина тӀа Ӏа ца хар мара зулам дийцина хинна. ВаллахӀи, биллахӀи, дий хьона, из ший саг вийна волаш вола саг, дий хьона, цул тӀехьагӀа из саг опять машина тӀа вагӀаш лелаш хилча, чӀоагӀа вас хул цу наха. Цун гаргарча наха хул, цун цӀагӀарча наха хул. Из кӀезига, дий хьона, де езача хӀаман дукха уйла яц вай. ХӀана аьлча дукха нах ба уж бовш латтараш. ХӀанз на самом деле, дий хьона, чӀоагӀа серьёзная проблема я из. Тахан из мо проблема я. ХӀанз, дий хьона, цу вай глава ва яхаш саг, дий хьона, цун колонна из вийна 13 саг укх мехка. Нохчашка Ӏобоабаьб, укхаза боабаьб. Хьалха хинначар-м, по-моему, боабаь бацар уж, иштта боабаь барий? Хинна яц сона, цхьа случай сона хоза яц. ТӀаккха уж охрана вообще ем чар. Шиъ вийча, кхоъ вийча, виъ вийча, 13 саг вийначул тӀехьагӀа, дий хьона, цар бехк боацаш мишта боабаьб цар? Цар бехк, цар под 200, дий хьона, машина лелаш бехк бий цар, беций? Царех цхьа саг вий наказан? Вий хьона ховш царех саг наказан вий хаза вий? Бац, хьала из проблема очень. Индульгенция на убийство, цхьаккха, дий хьона, цхьаккха, дий хьона, из йоацаш. ТӀаккха цхьа хӀама дар цига, дий хьона, очень серьёзная проблема. Тахан на сегодняшний день цхьайолча хана машина хул, передний дар затемнённый йолаш, хьалхашкара фара тӀа затемнённый йолаш. Фара, переднее стекло, боковой дараш, тӀехьашкара дараш, цун мел йолаш, затемнённый я, цу чу адам даха, шайтӀа даха, или вообще саг воацаш йодаш я из хахка машина ховш яц. ТӀайоацаш номераш йолаш. Или же, дий хьона, хьалхашка номер йолаш хул, тӀехьашка номераш йоацаш хул. ТӀаккха, дий хьона, цу Ӏаьдала болх беш бола гаишникаш, дий хьона, вайцига болх беш бола, дий хьона, цу поста тӀа латтар мара гӀалгӀай гаишник диса дацар хӀама, дий хьона. Дала хьакхалла, дий хьона, дӀахо мел бараш, дий хьона, командировочный Ӏо ма ховш ваь бий яхар. Уж, дий хьона, цу кегийча наьха чӀоагӀа, дий хьона, хӀана аьлча гӀалгӀай, дий хьона, вай цӀагӀара, вай гаргара нах ма бий ераш берригаш, дий хьона, болх бераш, боккъала цу кегийча нахага, дий хьона, цхьан тайпара, шоайла цхьан тайпара, я не знаю, дий хьона, Даьла ший духьа бе из болх. Шоай закона боагӀача тайпара бе, Цу затемнённый машина, цу юкъе затемнённый я йолча машина, удостоверени киса доал аьнна, ФСБшник ва аьнна, главай дий хьона лелаш вола охранник ва аьнна, главай дий хьона воша ва аьнна, цхьа хьаким ва аьнна, къоаста ца еш, цар дий хьона, уж плёнкаш тӀера Ӏойоахийтаре, или же уж плёнкаш дий хьона, цхьа, или тӀера Ӏояхийта деза, Ӏо ца йоахийта дий хьона, дӀачудихьа дий хьона, юха Ӏехийта деза. ХӀана аьлча, ну, цхьа хӀама да шоана, бакъдар аьлча. Нагахь санна дий хьона, хӀанз ГАИ болх бечарга яхар аз. Цхьа нагахь санна дий хьона, укх мехка бахача наха саг бе воацаш, оаш тӀера Ӏойоахалга хой, валлахӀи, шоана новкъарло ег меца ца го. ХӀана аьлча дий хьона, цу кегийча наха дий хьона, Даьллахьа дий хьона, ФСБшника тӀера Ӏойоахаш хилча, хьакима тӀера Ӏойоахаш хилча, министра тӀера Ӏойоахаш хилча, из деш хилча дий хьона, тӀаккха восприятие кхыча тайпара я. Хьо дий хьона, цхьабараш дий хьона, кегий нах дий хьона, плёнкаш тӀера Ӏойоахаш латт, цхьа Даьла миска хьалаьций, цига дий хьона, старый Жигулеца Ӏойоахаш латт цунна тӀера. ШоллагӀвар дий хьона, хьатӀавей дий хьона, удостоверени дӀахьекхе дӀавода. Фу де воалл хьо цунна, затемнить даьд Ӏа цунна. Я понимаю, да, там бывает редчайший случай дий хьона. Цхьа ца ховш нахаца дов нийсденна, цхьан тайпара дий хьона, наха тоам ца хеташ, ший лелар тоам ца хеташ. Нагло лелар вац аз вувцар. Ший наха юкъе лелар тоам ца хеташ хул саг хилац из. БӀаргабайта. Из мо редчайший случай хилча дий хьона. Из эздел да. Из мо редчайший случай хилча. Там как-то дий хьона, это можно понять, хьона из ховш дале. Но это, из единичный, исключительный случай ма хилац. Валлахь, из дов долчун цига уж Ӏояха дий хьона, на второй день цо Ӏодехка цхьа хӀама дича, с этого можно выходить. Ну, цхьан тайпара дий хьона, вай къаман духьа, Даьла ший духьа дий хьона, ваӀда еш яр цар, цхьаккха саг дий хьона, затемнённый йола машина царна, дӀатӀехьа йоалийтаргйоацаш. Ну, Ӏа цхьа тӀехьа воалийте, кхыбараш Ӏа тӀехьа боалийте, тӀаккха низ хилац Ӏа дувцача хӀаман. Хьажал, Муса, тахан, допустим, уж Ӏаьдала болхлой ба, спецслужбаш я, уж кхыдар да, кхыдар да, кхыдар да. Тахан цхьа всё познаётся в сравнении оалаш да, гӀазкхий вец. Да. Болхлой ба нохчий. Кадырова, тӀом только активная часть, активная фаза войны, там второй тӀом баьнначул тӀехьагӀа сразу цо фу даьд? Заставил свою охрану одеть на машину номера, тонировка вообще цига хьоеш яц. Заставил растонировать машины и одеть номера. МВД, ФСБ, прокуратуру, всех работников спецслужбы. Частный и государственный транспорт. Из даьчул тӀехьагӀа только потом он взялся за частный транспорт. Частный соцсеть, затонированный машина, баги хьатохаш, приказ дӀачуйийта машина юха шоана дӀабахийта. Вопрос он решил, за 2-3 дня он решил. Нагахь санна тахан начальник ГАИ ва укхаза, министр МВД ва укхаза. Приказ цар дӀаденначул тӀехьагӀа, короче, положено, имеют ли право работники ФСБ, работники прокуратуры, МВД Да, не имеют. ездить в тонированных машинах? Это одно, тонированная машина, это одно. Я где-то года четыре тому назад сам своими глазами видел, проходил он на Назрановский круг, так называемый Мерзаводовский круг. Когда проезжали, про это самое, остановили машину, короче. Кто-то показал пальцем, что они там убийцы же были, вожди. Машину, зачем? Досмотрели эту машину, там несколько номеров, несколько пар номеров лежало. Разные номера там лежали. И там скандал у них возник на этой почве. Там сегодня смотришь, цхьа из да. ШоллагӀдар да, короче. Нагахь санна тахан, короче, хӀанз йоах, оалаш да укхаза. Е штрафаш, е штрафаш толк яц. ВаллахӀи, я дукха толк. Штрафаш толк я. Только не на Бакинской трассе ограничивать скорость до 60 километров и ставить камеру, короче. Под этой камерой знак ограничения скорости ставить. Это Бакинская, это федеральная трасса. Там скорость, как они могут ограничивать её? Только в пределах населённого пункта. Там населённый пункт только одно место, Барсуки, Хаймачись, там других населённых пунктов нету. Конечно. Там эта практика сейчас практиковаться началась. Цудухьа тахан дийшача наха, е ваӀдаш дукха ма яй вай мехка, Муса. Е ваӀдаш ца еш дукха яй. Уж ваӀда хьаяьр шоай тӀа соблюдаться еш ваӀдаш яй. Тахан дукха ваӀда еза тхона яхаш тайпара. Ший бехках нарушение правила, закон нарушить де, тахан латташ я правила, закон нарушить де, превышение скорости, тӀатеха саг вийна цун бехках. Кхы цхьа къамаьл дац цунца. Ший йоккхача кхы руль бе болх боацаш. Цунгара бокъо яккха еза. ЧӀоагӀа еза. Дуй бетац, из дӀавахийта веза, шоллагӀдар да. ШоллагӀдар да. Тахан боккхача наха сразу юкъе бахийте, е дакъа шоллагӀдар, е дакъа дӀадалар, е моли бахьбахьбат бецали. Чтоб этого не было тоже. КӀезига узал бар, кӀезига узал бар. А юхатоха. Узал бар. Цо юхатоха хӀама, юхатоха кӀезига. Юхатоха. Из пхьийнаш, миллион хӀама, да, вайна юкъе цхьа держа дакъа сам, дакъа дохкар да аьнна. Нагахь санна, хьажал, вежарий, цхьа дехар да шуга. Нагахь санна ахча хьаийца, дукха нах ма боабай вай мехка. Тормоз мара яхац цо, духьал тормоз хургьяц цо, надеяться, на это надежда йолаш. Из ахча хьаийца, мел ахча хьалал йиш йолаш дукха нах ба, Мусас аьнна иштта. Ай, хӀама бац. Нахага гулде, дӀаьсса гулде, дӀалу из миллион ахча. Цар юха тоху саг. ТӀаккха из юха хьадаккхарташ, дӀадала низ аз дезаций? Деза. Тормоз хургья из. Из миллион нах нагахьа санна ший цу пӀен хьаийца, шийна из, если доступ хете из дӀадала, из дӀадахийта. Цу дезал ма бусий, дехьа-дехьа даь-вошас, даь-дас. Из бусаш дезал болаш ахча хьа ца эшаш пхьа бутт. Цу дезала ши далла, из бийхош хилац, короче. Кхы бала, бала хилац. Ер чубахаш баьнна. Ер чубахаш, Ӏоховш, они остаются своими проблемами. Цудухьа из ахча дӀакхоачаш долаш санна, нагахьа санна таро йолаш, хьалтӀаш нах из бале, хьаийце, цу мо болча таро йолча наха Даьла шийна дӀалел из ахча дӀа. Цул боккха мел хургбац, цу венначун тӀера сагӀийна хилац из тӀаккха. Цун ахча деций из, цун пӀен хьан ахча деций из, цун хьан ахча деций из. Тахан цхьан тайпара вай хӀама ца дой, хӀама хургдац. Цхьа хӀама да, Муса. Я бы хотел сегодня обратиться, пользуясь этим случаем, к начальнику ГАИ республики. Не знаю ваше имени, отчество. Мы вас убедительно просим контролировать те вопросы, дела, которые дошли до суда, до последней точки контролируйте эти вопросы. Контролируйте эти вопросы, чтобы эти дела не уходили куда-то, как мыло в воду, короче. Чтобы этих людей хоть каким-то судом, чем-то их осудили, как-то их осудили, чтобы как-то их наказали, чтобы убийцы не ходили свободно по земле. Вольные или невольные, но они убийцы. Они сегодня убивают на дорогах людей. Это те же самые террористы. Если он едет со скоростью 100, 120 километров на наших дорогах, это террорист, это убийца. К нему можно применить любые меры, чтобы остановить это. Нет у нас другого варианта, другого хода нету. Цхьа хӀама да, нагахьа санна кхыча паччахьалкхе хьабаьхка гӀазкхий Ӏокхайша, или Москве гӀазкхий хьабаьхка, цар порядок вай еггьяц шоана саго порядок, вай вож да шоана де дезар. Вай вож да шоана арадала дезар. Нагахьа санна цу гаишникашца арадала дезе, общественникаш арабовларгба, боккхий нах арабовларгбац. Из порядок хьа ца йойте вай наькъашта. Машенаш хьо Ӏийна хьо араваьнна, цхьа йоаккх номер на одной машине. Цу машина после обеда веш кхы номераш йоаккх. Ну, хӀамаш хулган. Уж хӀамаш долаш да, уж хӀамаш фиксировать де дезаш да, Муса. Тахан из цу дай, из вай цхьан тайпара, вай цхьан ма тормоз, вай хада, да, ма деза, да, вот он без страх, короче. Ладно, ладно. Я, ладно, серьёзная проблема я. ВаллахӀи, дерригаш. ЧӀоагӀа юхатоха езаш проблема я. Из хӀунда да дий хьона, из наказание, мера наказания. И Ӏаралгара наказание, нахагара дий хьона, из именно дий хьона, цун ахчан дий хьона, цхьа установить даь дий хьона, цхьан тайпара из наказание, из цхьаккха дича дий хьона, из даллалца даргдоацаш йола ваӀ де езаш яр. Хьо, я говорю, къаьркъа мел баха, малаш бац. Да къаьркъа мел деза, Муса, хӀана лелаш лирики, спайсажи, май фи ца лелаш. Ай, валлахӀи, дер цхьаволча. Вай хана уже хана я. Ай, я, цар цхьаккха тайпара, цу тайпара хьавар, цхьавар саг, цхьавар дий хьона, из водаш дий хьона, город дий хьона, знаешь. Ну, с другой стороны, мотт дий хьона, Даьллахьа дий хьона, цамогаш вола саг ийца вода хьо яр аьле, цхьайолча хана дий хьона, Даьллахьа, юхатоха а хьа дий хьона, эмоцеш из, всякий бывает там случаи. Но, а потом видишь, что это дий хьона, уже дий хьона, на каждом шагу да-кх из хӀанз. Хехкаш, хехкаш, хехкаш. ТӀаккха дий хьона, цхьан тайпара дий хьона, из юхатохаргдолаш да, уйла я, хӀанз примерно дий хьона, цхьацца дий хьона, практиками разных сторон. Ну, цхьабакъда дий хьона, уж вай лоалахой практика дий хьона, бакъдар аьлча дий хьона, дукха дий хьона, хьага йиш йолаш практика яц царгара ер. Не, ну. ХӀана аьлча дий хьона, цига зуламаш дий хьона хватает, цар харцахьа баа а дехкаш я, кара а, мара а, зуламаш цар леладу шортта. Тоъаргдолаш леладу, хӀана аьлча дий хьона, это у них есть. Поэтому дий хьона вай, цар шоай безам бар дайта, уж шоай республике уж бахаш нах ма бий, цар шоай гӀулакх долда. ХӀираш шоай гӀулакх долда. Цхьа вопрос я укхаза, это, Саражи. Хьа даже дий хьона, сона хахо нийсъенна йолаш, хьалда вай дий хьона, вай дий хьона, низагӀа дий хьона, дӀа а даьккха латташ доазув ма дий, вай Ингушетие гӀолла дӀадодаш хилча, мы полосами проходим через территорию Северной Осетии. Цхьа саг вийна моттиг яр, саг вийна моттиг дий хьона, авария, саг вийна моттиг, авария моттигаш хул цига. Разные дий хьона ситуаци нийслу. Или тяжкий телесный хул, или же дий хьона саг венна хул. Уж мо ситуацеш хул, или же простой авареш хул. На этих полосах дий хьона авари хиннай, хилча дий хьона, дукха моттигаш я дий хьона, наха хьаювцаш дий хьона, цигара дий хьона, Дала хьакъ лаца, Осетера бала, Осете бала болаш бац хьона царца. Цига авари хӀама хинначул тӀехьагӀа сиха Ӏобаьхке дий хьона. Шоаш доагӀар хьа а дий хьона, шоай аьттув болча тайпара царга хӀама а яьккхе, уж дӀабоха. Ну, да, Черменский пост Поэтому дий хьона, цига авари, цхьа мелкий авари хилча дий хьона, цига хьежа ца хьежаш, дӀаяккха машин, цига дӀаяккхе дий хьона, вай территория хьадаьккха, по крайней мере. ХӀана аьлча бехк боацаш дий хьона, кхес бу цар цига. Много случаев хьа цӀагӀара хьаювцаш дий хьона, ахчаш даьха, кхыдар даь, кхыдар даь, кхыдар даь. Поэтому дий хьона, цогӀа дий хьона, хам дезий гӀан шоай фу леладу, ма леладу. Цхьабараш дий хьона, тӀаккха дий хьона, цхьа моттигаш яьннай хьона, заранее. Авари я, авари еш дий хьона. ДӀадахьа ши, делахь саг венна хьо, фон тхо мотташ. ДӀатӀехьа цхьа зӀамига машенка хул лозий. КӀезига дий хьона. Укхун тайпан мел вар, е цун тайпан мел вар хьатӀавена дий хьона. Цхьа 50 саг я цига латташ. Хьо дӀахьежача дий хьона, е авари дий хьона, пхи сом мах боацаш авари я. Ай, Даьла возаллар, вайга товш хӀама ма дац из дий хьона. Уж аьшкалг бахьан долаш, шоайла гӀалгӀачоа дий хьона, цхьабар слабее хул, цхьабар чӀоагӀа хул, разный ба нах. ТӀаккха дий хьона, цхьабараш дий хьона, цхьа 30 саг хьа а вай дий хьона, из Даьла миска дий хьона, бос дӀа а бахе, ший выдать ца латташ хул. Хьона а де, бехк да де веза, беза, хьона а де, деза, хьона а де, де деза. Эй, да, низ, из доастам эсала хӀама да, доастам эсала хӀама да. Из дий хьона, цхьа мелкий йолча хӀаманна бакъдар аьлча, молоча товш дац дий хьона, из де. Шортига дий хьона, разлетись де, дӀавахар мара, фу цун де. Ший страховка, хӀама дой страховка долга дий хьона, да, цхьа дӀахьокхавенна вари, хьахьокхавенна вари, хьажа. Вай массахана дий хьона, вай къаман цхьа кӀезига хӀама де, доастам хиннад-кх вай массахана. ХӀанз последнее время чё-то дий хьона, распространять деш латт уж дий хьона, кӀезига хӀамаш. Из деш дий хьона, эздий доаца къамаьлаш ца деш, хӀама ца деш. Нагахьа санна дий хьона, шоай выяснить де, вӀаштӀехьа ца доале. ХӀана аьлча дукха случаеш ма йий, укх метте эздий дий хьона, хьо бехке деза, явно бехке ва со аьле, дӀа а вахе, цига дий хьона, цхьанне дагаваьле, уже машен дӀа ма яхай. Ай, со бехке вацар, тӀаккха вана дацар, мана дацар. ТӀаккха зуламаш ма хулий цу юкъе. Нагахьа санна шоай из дий хьона, разобраться де дий хьона, конкретно тешаш болаш, разобраться де, вӀаштӀехьа ца доале дий хьона. Цига ГАИ яле а дий хьона, хьатӀаийхе дий хьона. Сразу аж из ца дой, зуламаш хул цох дий хьона. Из наряду с теми неприятностями, которые дий хьона, хӀанз вай йоаллаш йола моттигаш, мехка дий хьона, цу дорожный происшествие связано хӀамаш да уж. КӀезига дий хьона, готовый хила веза. Из авари любой чо нийсъеллаш йолаш я. Хьо бехке волаш хул, Далла гарга дий хьона, кӀезига хӀама ма дий из дий хьона, дола дезаш нах ма дий вай дерригаш. Ший бехке волаш дий хьона, цу бехка да, из хургдий аьнна, из несколько тысяч рублей бахьан долаш дий хьона, цу бехка кӀалхарвала гӀерташ, из Далла гарга чӀоагӀа харц хӀама да. Сразу дий хьона, бехк бале дий хьона, Даьла, со бехк ма бохаз аьле, дӀавахача дий хьона, саг дий хьона, вас ма лой цхьавар. Де. Уж дувнаш я, кегий мах боацача хӀаман дий хьона. ЧӀоагӀа ирча хӀамаш хул цох а дий хьона. Дукха дий хьона, да, валлахӀи, биллахӀи, очень серьёзная тема я вай ер. Тахан вай къаман доккха зулам хьадеш латташ йола тема я ер. Цудухьа дийшача наха хӀанз шоатта хьавӀашагӀкхийтта Ӏохайша. Бакъдар аьлча, дийшача наха вӀашагӀкхийтта, цу гӀулакха Ӏоховша мукъа бац хӀанз, шоайла къийса бен бацар уж хӀанз. Ну, къийса боагӀаре бахьа бар, цхьан истол тӀа Ӏохайша, барт бе, уж хӀамаш отрегулировать дуле бахьа дар. ХӀана аьлча, цу вопроса, действительно, цу вопроса ваӀда де еза, Муса, хӀана аьлча, ваӀда ца ве, цу вопроса чӀоагӀа хӀама хургдац. Массане барт бе. Именно это как, именно из случай как раз данза даргдоацаш хӀама да из. Янза ваг яггош ваӀда де из. Да, дукха нах. Леза латташ ба нах ба, хӀара дийнахьа леза ла. Виъ саг, пхи саг яр, цхьан дийнахьа пхи саг яр, фу яр, гӀалгӀай къаман. А дукха нах ма, дукха хӀама, дукха зе ма дий из. Къемат чу Дала восполнить дергдоацаш зе ма дий из. Ай, тахан дий хьона, тахан хьа случаеш дий хьона, авари хилар. Уж дий хьона, из синелаш дий хьона, уж российски машинаш, нах боабе хьаяь хӀамаш ма йий уж. Авари хилча иномаркаш вар дий хьона, кӀезига лозавий цхьа хӀама хул, е мискаш дий хьона, Приора чу, хӀунех даьча, кхо саг веннав, виъ саг веннав. Цу отечественни машинаш, из мичай дий хьона, 40-50 дӀалаллаш хӀамаш мичай уж. Къа ма дий цар, бовш латташ ба цу кегийча наха дий хьона. Цхьа веннав даь дий хьона. ВаллахӀи, динеш доаца хӀама придумать даь дий хьона, уж нах боабергбоацаш хӀама деза-кх вай. В любом случае, Муса, дукха дувцаш я тахан, на сегодняшний день, на этот случай кхетар бала, кхетар дӀа ма аьннадий вай. АгӀар фу да хургда вайна цкъа, нагахьа санна кхы изменени агӀар ца хуле, шоатта ГАИ дӀатӀадахар, ГАИ-с болх бу, тӀаккха боккхийча наха, тогда каждый один дӀатӀа къамаьл даккха. ГАИ-ца эггара чӀоагӀа цар бе йиш йолаш дола хӀама, фактически, конечно, дий хьона, ераш кӀезига, агӀар, из еци, кӀезига сом баха вугӀаш, сом боалар ераш. Я говорю, уж дийша нах, наха юкъе маслахьате лелаш бола нах, цига разный ма бий ераш, берригаш дий хьона ручной мича ба ераш. Берригаш бац ераш ручной дий хьона. Цхьавар ручной хул, кӀезига бала болаш, хӀана аьлча дий хьона, кӀезига цӀагӀара саг вале, Ӏор вале, дехьара вар вале, цар а ма хулий. Ну, поэтому дий хьона, дукха нах ба дий хьона, цу маслахьате лелаш, из вопрос дий хьона, делахь, цхьавар хьаькъал, ну, видимо, дий хьона, иштта дӀа ца кхоачаш, хьаькъал дӀа ца кхоачаш, действительно, значение придавать ца деш хул из. Ну, я цхьа хӀама де деза цунна, конечно, маслахьате лелаш ба нах ба тахан, например, примирительная комиссия яхаш, е при президенте, е при, бакъ, в любом случае, цхьан тайпара цар команда я, бензина, кхычоа, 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 дӀабаха, хьабаха лела безий, короче. КӀезиг-дукха сом эппаз деза хургда царна. Из вопрос, мишта, иштта из вопрос, аз маслахьат лелабеш да. Ну, в любом случае, тахан вож, короче, цхьан тайпара самоорганизоваться де. Нагахь иштта бале, из цар интерес иштта мара йиш, из бута-бута даккха, кхыбола йишаш нах къамаьл де даккха, цхьан тайпара. Ай, деза де, цхьан де деза сона. К общему знаменателю прийти де, ваӀда ергйолаш, ергйолаш хӀама деза-кх. Даьла деза-кх. Бакъдар аьлча, са диш даргдац дий хьона. Даьла хьай, бакъдар аьлча дий хьона, аз дий хьона, Дала аьттув боаккхалба вай а. Амин, амин. Массанега дий хьона, цхьа хӀама дий хьона, сомбап болаш, Ӏаьдал бараш, Ӏаьдал боацараш, дийша нах, вешта дий хьона, наха юкъе лелаш бола нах дий хьона, фуннагӀа даь дий хьона, из чӀоагӀа серьёзный проблема я. Дала аьттув боаккхалба вай кӀезига дий хьона, из юхатоха а, из зулам вайна дий хьона, уж нах боабергболаш дола зулам дӀадаккха а. Значит, да. Из да-кх вайцига дий хьона, фуннагӀа дале а дий хьона, массане къахьега деза-кх вай. Дала аьттув боаккхалба вай цу хӀаман тӀа.